Ассаламу алейкум, қазақ елі, қазақ жері, қазақтың намысы мықты ұл-қыздары. Біз бір топ Шымкент қаласының қоғам белсендері, Жаңаөзен халқыны жұмыс сұрап шыққан жастарды қолдаймыз. Мынау құқық қорғау органдары, министерство, прокуратура өкілдері, полиция өкілдері, КМБ өкілдері, әскери үй қызметтегілер Жаңаөзен халқынан қолдарын тартыңдар. Бостан боса қудалауды, жазықсыз айыптар тағуды, қорқыту, үркітуді тоқтатыңдар. Біз қазақ халқы, Шымкент қаласының тұрғындары, Шымкент қаласының қоғам белсенділері Жаңаөзен жастарына, Жаңаөзен халқын қолдайды. Қолдаймыз.